Bonjour mes chers amis, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم غادي نشوفوا تصحيح ديال امتحان جهوي موحد لنيل شهادة السلك الإعدادي خاص بالوليدات ديال الثالثة إعدادي اللي متبوعين بامتحان جهوي موحد هاد السنة إن شاء الله نهار 18 ونهار 19. إذا هذا الامتحان الخاص باللغة الفرنسية دورة يونيو 2018 جهة الدار البيضاء 16. غنشوفوا كيفاش كنتعاملوا مع أسئلة ديال الامتحان الخاصة بالفهم كومبريونسيون اللي على 6 نقاط كما كتشوفوا، والاسئله الخاصه باللغه دونك لونغ اي كومونيكاسيون اللي عليها حتى هي 6 نقاط. اما بالنسبه لا برودكسيون اكريت فعليها 8 ديال النقاط، وهكا كتكونوا كملتوا 20 نقطه. اذا غنوريكم في هذه لا فيديو ان شاء الله كيفاش تعاملوا لي زاستيوس باش تعاملوا بسهوله مع الاجابه على هذه الاسئله ديال لا كومبريونسيون ولا لونغ اي كومونيكاسيون. اذا اول حاجه كتحط قدامنا الورقه كنقراو لو تكست ديالنا بليزيور فوا باش نقدروا نستوعبوه مزيان ونسولينيو لي مو كلي كلمات المفتاح لي مو امبورطون باش هكا يكون عندنا واحد الفهم شامل للنص. اذا على بركه الله نديروا واحد لا ليكتور ديال هذا النص هذا ونشرحوا لكم وابخي ننتقلوا للاجابه على الاسئله. Donc texte de base. Je suis un enfant de dimanche parce que le jour de ma naissance était un dimanche. À ce qu'on dit, les enfants de dimanche ont toujours beaucoup de chance. Moi, je ne trouve pas, parce que le dimanche, c'est plutôt la barbaran au foyer. En semaine, ça va. De toute façon, on a la classe, et puis des devoirs, et puis encore quelque chose. Sport, ou promenade, ou quelque chose comme ça. J'aime bien le sport, mais pas la classe. Pas tellement. Sauf le dimanche. Là, j'aimerais souvent pouvoir aller en classe, parce que le dimanche, c'est barbaran au foyer. Je suis au foyer depuis déjà très longtemps. Ensemble depuis toujours, parce que quand je suis né, mes parents n'ont pas pu me garder. Pas pu ou pas voulu. Pourquoi? On ne me l'a pas dit. Pas vraiment dit. On m'a juste dit, les circonstances ne l'ont pas permis. Qu'est-ce que ça veut dire? Je n'en sais rien. Ils ne voulaient pas peut-être de fille, ils préféraient un garçon. Je ne trouve pas ça juste. Avant, quand j'étais encore plus petite, je cherchais toujours mes parents. Pas vraiment toujours. Seulement quand on allait ensemble en promenade ou dans les magasins, je regardais les gens, les couples qui ont l'air de parents. Au foyer, en fait, c'est assez beau. La maison est une de ces maisons de l'ancien temps, avec un bout de parc tout autour. Autrefois, ça s'appelait villa. Maintenant, on l'appelle foyer d'orphelins. Les orphelins, c'est nous, puisque nous n'avons pas de parents. إذا كما كتشوفوا أصدقائي هذا النص كيهضر سي ان ريسي دو في داكوغ بمعنى سيرة ديال الحياة ديال واحد لونفون اللي تزاد يوم الأحد وكيقول بأن معظم الناس ولا بعض الناس كتقول بأن الأطفال اللي كيتزادوا يوم الأحد هما أطفال محظوظين، ولكن هو ما شافش هذا الحظ فينا هو لأنه هو ما عندوش والدين وتزاد لقى راسو في واحد لو فوايي سكون ابل فوايي دورفلا اللي هو دار الايتام سا مارش. وبالنسبه للاحد قال لك مادام هذوك الناس كيقولوا بانه بان الوليدات اللي تزادوا في هذا النهار هما بمعنى محظوظين، هو ما شافش هذا الحظ هذا لان الاحد بالنسبه ليه واحد اليوم ديال الكآبه وديال الملل ما فيه ما يدار. Ça marche. إذا ننتقلوا الآن نجاوبوا على الأسئلة ديال لا كومبريونسيون دو ليكري اللي اليوم 6 نقاط. دونك كما كتشوفوا معايا هنايا عندنا لو طابلو. دونك هو لا كيسيون نيميرو 1 قلنا كومبليت لو طابلو سويفون. عندنا لوتور تيتر دو لوفر ترادكتور إديتور. ديما هاد لي زانفورماسيون هادو كنجبدوهم من لا سورس، هاد الشيء اللي تحت من النص كما كتشوفوا معايا. إذا لوتور اللي هو الكاتب هو غودغان ميبس هو هذا سا مارش. بالنسبة لو تيتر دو لوفر ها هو عندنا لونفون دو ديمانش. ترادكتور هنا كتشوفوا ترادوي بار، إذا بمعنى هذا النص كان ترجم من طرف شكون؟ غيمي لوغيار. هذا غيمي لوغيار هو لو ترادكتور كتبوه في بلاصه لو ترادكتور. بالنسبه للإيديتور راه عندنا هنا لابريفياسيون ديال إيديتور هاد او دي هو غايمار هو ليديتور. اذا عمرتوا هذا لو طابلو عندكم ان بوين.
بالنسبة la question numéro 2 شنو قالوا لنا où réside le personnage principal فين كيسكن le personnage principal ولا أين يقطن الشخصية الرئيسية لهذا النص هذا l'enfant هذا. إذا هنا عندنا plusieurs indices. هنايا قال لنا سي باربارون au foyer. عندنا هنايا la maison les maisons ces maisons de l'ancien temps. عندنا هنايا autrefois ça s'appelait villa, maintenant ça s'appelait foyer d'orphelin. donc كيسكن في le foyer d'orphelin بمعنى دار الأيتام. إذا باش نجاوب على هاد la question غادي نقول le personnage principal réside dans un foyer d'orphelin. Dans un foyer d'orphelin. بالنسبة la question numéro 3 قال لك le personnage connaît-il les raisons par lesquelles elle a été abandonnée. واش هاد الشخص بمعنى اللي كيهضر في هذا النص عارف الأسباب ديال التخلي ديال الوالديه عليه. نرجعوا النص ونقراو اش قال لنا Je suis au foyer depuis déjà très longtemps, ensemble depuis toujours, parce que quand je suis né, mes parents n'ont pas pu me garder. ما قدروش يخليوني عندهم والديا. Pas pu ou pas voulu. Pourquoi هنا كيطرح دي كيسيون علاش ما احتفظوش عليا والديا. On me l'a pas dit. Pas vraiment dit. إذن il ne sait pas ou là il ne connaît pas les circonstances dans lesquelles ses parents l'ont laissé ou l'ont abandonné. بمعنى les raisons pour lesquelles ils l'ont abandonné. إذا هنا باش غنجاوبوا le personnage connaît-il les raisons pour lesquelles il a été abandonné غنقولوا non. ou la justification de la réponse قال لك justifie ta réponse par une phrase relevée du texte. إذا نقدروا نجبدوا هاد la phrase اللي هي on me l'a pas dit, pas vraiment dit. Ça marche. Alors, la question numéro 4. Met une croix dans la case qui convient. Andiro, croix, la case المناسبة, donc في الخانة المناسبة. عندنا هنا les affirmations وعندنا vrai, fausse. Le personnage s'estime chanceux d'être enfant de dimanche. إذن le personnage محظوظ لأنه تزاد حد. لأن إلا رجعنا هنا اسكوندي بمعنى الناس اللي كتقول بأن les enfants de dimanche ont toujours beaucoup de chance. ولكن قال لك moi je ne trouve pas. أنا ما كنلقاش هاد لا شونس هادي ما شفتهاش فينا هي. Le personnage s'estime chanceux d'être enfant de dimanche, donc faux. Le personnage aime beaucoup le dimanche حتى هي faux. علاش؟ إذا نرجعوا النص باش نشوفوا واش il aime beaucoup le dimanche ou pas. اش قالك؟ Moi je ne trouve pas parce que le dimanche c'est plutôt la barbaron au foyer. بمعنى الملل en semaine ça va, بمعنى وسط السيمانة ça va. De toute façon on a la classe et puis les devoirs et puis encore quelque chose, sport, promenade ou quelque chose, classe pas tellement, sauf le dimanche. Le dimanche fausse. Le personnage est un personnage ولد. donc là c'est une fille. غنجيو هنا غنلقاو il ne voulait pas peut-être de fille. على والديها ما كانوش باغين une fille. ça marche. إذن هذه c'est une fille qui parle في النص هذا. نجيو الاخرى l'affirmation الاخرى le personnage n'a pas de famille. le personnage ما عندوش عائلة. donc هذه vrai. كما قلنا هو غير في الخيرية. هاد الطفلة غير في الخيرية. هيا donc je cherchais toujours mes parents. Je cherchais toujours mes parents, pas vraiment toujours, etc. donc هادشي كيبين بأنها ما عندهاش une famille. ندوزو la question numéro 5. choisis la bonne réponse. donc le dimanche c'est barbaron au foyer. قال لك هاد العبارة ديال اللي قال le narrateur في النص بأن الأحد
est barbaran au foyer, le dimanche est barbaran au foyer. واش كتعني signifie c'est ennuyeux au foyer بمعنى يوم ملل في هذيك دار الأيتام. c'est triste au foyer كئيب بمعنى يوم كآبة. ولا c'est la fête au foyer بمعنى الحفلة في le foyer. إذا كما قلنا barbaran ça veut dire ennuyeux ممل يوم ممل. إذا هذه هي الإجابة الصحيحة. بالنسبة لا question 6 numéro 6 عندها علاقة بالرياكسيون بيرسونيل. قال quel sentiment éprouves-tu à l'égard de ce personnage? Justifie ta réponse. إذا غتقول أشنا هو الإحساس ديالك تجاه هاد الشخص، هاد الشخصية ديال هاد النص هذا. دونك كما كتشوفوا واحد الطفلة اللي ما عندهاش آباء، ما عندهاش اون فامي، عاشت في ان فويي دورفلان دار الايتام. اذا سا سخي كو كان سونتيمون دو بيتي ديال الشفقه، واحد الاحساس بالشفقه غتحس تجاهها. اذا غنقولوا لو سونتيمون éprouvé à l'égard de ce personnage ou le sentiment que j'éprouve à l'égard de ce personnage est un sentiment de pitié. الشفقه. Justifie ta réponse parce que ce dernier n'a pas de famille, il réside seulement dans un foyer d'orphelins. Ça marche. إذن علاش شفقتي عليه؟ لأن كما قلنا طفلة عايشة غير في دار الأيتام وما عندهاش عائلة. إذن كان هذا بالنسبة لي كيستيون دو كومبريهنسيون. إن شاء الله تسناو لا دوزيام فيديو اللي غادي نلوح لكم فيها لا لونغ اي كومونيكاسيون.